Ассаламу алейкум, юйюгюзге да игилик, багъалы жолдашла. Бюгюннгю бериуюбюзде республиканы жашауундан, халкъыбызны болумундан да хапарла билдирликбиз. Энчилеп алгъанда уа, былайда уллу магъанасы болгъан аллай иш болгъанды. Ол да неди дегенде, Россия Федерацияны президенти Владимир Путин алгъаракъчыкъда ма бери Къабарты-Малкъаргъа келип, мында миллетлени жашауу бла байламлы аллай жыйылыу ётдюргенди. Анда энчи эс бургъанды Кавказ халкъланы магъаналыгъына, аланы кючюне, аланы къыралгъа кертичиликлерине. Керек кюнде Кавказ халкъла бирча сюелип, къыралны эркинлигин, сора бирлигин да къорулагъандыла, сакълагъандыла деп, анга энчи магъана бергенди. Жамал, иш къолай болсун. Сау бол. Бюгюнлюкде заманны къыйматы да къалайды, иши къалайды? Газетде не къуралгъанда, ошо адамны билирге сюйгенден, хар затны билирге сюйгенден бизни ёмюрлеге дери да алай болгъанды. Бусагъатда да газетни магъанасы не десегиз, халкъгъа жангылыкъла билдирирге. Нек болгъанды, не хыйсапдан деп, заманнга келишип алай болургъа керекди, алай ишлерге керекди къайсы редакцияда. Бизни бек уллу борчларыбыз, ну, республикада бола тургъан ишлени юсюнден ачыкълап тургъан хар жумушланы, тындырылгъан жумушланы. Андан сора халкъыбызны маданияты, адабияты, жарсыуу, къууанчы, не билейим, тарыхы, бютеу ол затланы юсюнден газетде биз бергенлей турабыз материалла. Адамлагъа керекди, аны билирге да керекди ол затланы да. Андан сора, Аслан, жаш тёлюге уллу эс бурабыз биз. Жаш тёлю адепли болурча, окъуулу болурча, жетишимли болурча, аланы юсюнден жазабыз, махтау салабыз, аланы юлгюге кёргюзтебиз. Ала кертиси бла да иги адамла, тыйыншлы адамла, миллетибизни атын чыгъарырча аллай жашла, къызла болургъа кёллендирирге кюрешебиз къайсы жаны бла да. Аллай бир номер да ёте болмаз, биз жаш тёлюню бермезча. Спортчу болады, алимчи болады, производствода, къурулушда, эл мюлкде, къайда ишлеселе да, не бла кюрешселе да, ол иги адамланы табаргъа кюрешебиз. Жангыз республиканы ичинде уа, тышындагъыланы да унутмайбыз, аланы юсюнден да. Сора, билемисе, бизни баш борчубуздан бири айтхылы адамларыбызны атлары унутулмазча этиудю. Быйыл, сен ийнанмазса, мен бусагъат айтайым, къаллай бир адамны сыйын, намысын кётюргенбиз биз, сыйын кёргенбиз. Къаллай бир адамны туугъан кюнлери, юбилейлери болгъандыла быйыл. Биз аланы барысын да кёргюзтгенбиз газетни бетинде. Маммеев Ибрагимни дейсе, Журтубаев Махти, Байзуллаев Али, Байсултанов Алим, лётчигибиз, жигитибиз. Андан сора Мокаев Магометни 80 жыллыгъын белгилегенбиз. Танзиляны да туугъан кюнюн белгилегенбиз, тынгылы. Андан сора Аттоев Салихни да алай, Энеевни, сен билгенден, бек кёп материал бергенбиз аны юсюнден. Ол бек уллу адамыбыз, бек уллу алимибиз. Андан сора Гадиев Ибрагим, Магомет Кучуков десенг, Кязимге аллай уллу номер бергенбиз. Кёп материалла, кёп оюмла, кёп, кёп затла билдириу, жангы затла да. Андан сора Зейтунну кёп болмай белгилегенбиз, 80 жылын туугъандан бери. Энди жангы жылны аллында хар коллективдеча биз да эсепле чыгъаргъа кюрешебиз. Бизге багъаны окъуучуларыбыз берелле алай, мен да айтыргъа сюеме, кёп зат сыйыннганды жылда. Биз жангы затла, жангы рубрикала да ачханбыз. Сёз ючюн, быйыл дин бетле чыгъарып башлагъанбыз. Ол да керек болду халкъгъа. Адамла кёп соруула берелле. Былай нек болады, алай нек болады? Хар элибизде жангы адетле нек къурайла, нек кетелле белгили затладан, Къураннга келишмеген затланы нек этелле? Былай билимлери болгъан дин ахлула да тохтамагъанлай газетибизни бетинде бергенлей туралла материалла. Андан сора кёп болмай да аллай башлагъанбыз рубрика «Ариу къылыкъларыбызны юсюнден хапарла» деп. Сёз ючюн, къууанчда да тюрлю-тюрлю затла бола туралла. Бизге, миллетибизге келишмеген затла. Вот аланы юсюнден да бизни былай белгили журналистибиз Хыйса, Османланы Хыйса жазады. Келечиле келелле, той къалай барады, келинни баш ауун къалай алалла. Жарсыуда да алай, къаллай затла болалла. Керекмиди, керек тюйюлмюдю, хар адет да бардырылып тургъа керекмиди, огъесе жашаугъа кёре тюрлениуле болургъа керекми адетде, тёреде деп. Джангы джылгъа да муратларыбыз уллула, бусагъатда окъуна хазырланыб башлагъанбыз, къалай боллукъбуз, не этиб боллукъбуз. Билемисиз, окъуучуланы разы этерча кёб къыйналыргъа керекди, кёб кюреширге керекди. Тираж, кертисин айтсакъ, биз энди миллетни санына къарасакъ, алай аман деб айтыргъа да тюйюлдю. Но андан иги болгъан боллукъ эди. Ол сёз ючюн мен айтыб къояйым, бусагъатда бизни газетибиз 1500 дейик, орус газетде 2240, къабарты газетде 2060. Ну, былай тенглешдирсенг, алай уллу джарсыучу да тюйюлдю. Но андан кёб болургъа боллукъду. Энди айтама да, адамла сюйюб алалла, окъугъан адамла сёлешген да этелле, джазгъан да этелле, разылла. Ну, разы болмагъанла да болурла. Ким биледи, битеу разы этиб турургъа да къыйынды. Бизни ишибиз джууаблы, кёз туурада. Хар этген ишибиз халкъ кёрюб турады, билиб турады. Не халат табарла, не башха затха разы болмагъанларын айтырла. Биз аны ангылайбыз. Игиликни чеги джокъду. Не айтдырса, кюреширге керекди, иги болургъа керекди. Джетишемидиле ишчилеригиз, сора аланы билимлери, иш кёллюлюклери, онглары, мадарлары? Иш кёллюлюклери бирча болмазла, бир джерде да джокъду бирча болгъанла. Алай ишлерге кюрешелле, джаш адамла бардыла, юренирге кюрешелле, былай кёрюнюб турады усталыкълары ёсгенлерини, сынаулары болгъанла таматала, юретедиле. Кертиси бла да былай кеслерин аямагъанла ишлегенле, Текуланы Галяны айтыргъа боллукъду, Тикаеваны Фатиманы айтыргъа боллукъду. Хыйса да кюрешеди, Османланы Хыйса да. Андан сора ма былайда Кулчаева Зульфия да джаш болгъанлыкъгъа, ол да къадалыб кюрешеди. Трамланы Зухра да кюрешеди. Билимлери болгъан адамлалла, газетни не болгъан. Сынауу болгъан, а, Мусукаланы Сакинат газетни чархын бургъанладан бири болур, баям. Кертиси бла да мен сейир этиб турама аны кючюне, къарыууна, аны иш кёллюлюгюне, джигерлигине, аны билимине. Сейир этеме, аны эсинде къаллай бир зат барды, къаллай бир билим, къаллай бир эсгериу, материалланы да къурай, бек уста биледи. Иги ишчилерибизни юсюнден айтхан заманда дагъыда бир къауум адамны айтмай амалым джокъду. Биринчи, Джангуразланы Нажабат, алай кёб да болмайды бизде ишлегенли, бусагъатда баш редакторну орунбасары болуб турады. Бек кесин ишге берген тиширыуду. Кече не кюн, не шабат кюн, не ыйыкъ кюн деб къарамагъанлай кюрешеди. Бек иги материалла да хазырлайды. Хазырлагъан корреспондентлени материалына да къарайды, тюзетирге керексе тюзетеди. Дагъыда мен къошарыгъым, Таппасханланы Аминат деб бек иги къызыбыз барды. Аны энчилиги неди десенг, былай бир джангы затланы иги таба биледи. Джангы адамланы, тышында болгъанланы да, мында болгъанланы да. Сора былай бир сейир ишлерин табады. Сейир, бир-бирле кёрмегенни кёре биледи. Андан сора да, ма энди хар затда къарс къагъыб турурча тюйюлдю да, джашауда кемчиликле да болалла. Ол аланы къоркъмагъанлай, буюкъмагъанлай, барыб, къатышыб, джыйылыулагъа да къатышыб, излеб, шартла излеб, кесини оюмларын айта биледи. Кёб болмай, ол школда болгъан даулашны юсюнден да бизде материал чыкъгъан эди. Аллай материалла бек керекли газетге. Миллет тилле бла байламлы. Хау, миллет тилле бла байламлы. Энди айта келгенибизча, джазылыу. Джылны ахыры джете келеди. Ма декабрь айгъа киргенбиз. Джамауатха бек башы, мени оюмума кёре, Джамал, юйюнде газетни къолуна алгъан. Энди сизни борчугъуз тюйюлдю аны джерине джетишдирген, юйлеге, адамланы къолларына узатырча. Ол ахсагъан этеди алайчыгъы. Баям, бу джазылыугъа да ол чырмау эте болур. Аны бла байламлы бир оюмларыгъыз бар эсе. Олай, ол бизни эртдеден да бери джарсытхан затды ол. Бек джарсытады, нек десенг, адамла заманында алмайла газетни. Алмайла. Элледе адамла сёлешген да этелле, джарсыгъан да этелле. Ала бизни оноуубузда болгъан сонг ала ол затны. Аны бла неме, почта кюрешеди да, бек джарсыулу ишди ол бизге. Кертиси бла да биз кюрешиб тургъанлыкъгъа, газетни заманында адам алмаса, сора ол газет керекли болмай къалады. Аны себебли... Озуб кетген затны... Озгъан затла, адам терк окъуна билирге керекди хар затны да заманында. Аны себебли биз айтхан да этебиз, анда-мында джыйылгъан, джыйылыу джерледе да айтабыз. Билмейме, джангы джылда иги тюрлениуле болур деб бек ышанабыз. Келе тургъан джыл, джангы джыл, ол Уллу Хорламны 75 жыллыгъы бла байламлы боллукъду да. Ол себепден анга бир жангы оюмларыгъыз да болур. Энди аны энчилей келгенде, «Заман» газетни, «Коммунизмге жол» газетни, ол заманда «Социалист Къабарты-Малкъармы» болур эди? Хау, «Социалист Къабарты-Малкъар». Аны журналистлери, эр кишиле, уланла, керек кюн кеслерин жолгъа салып, Ата журтну къорууларгъа чыкъгъандыла. Да биз аланы юсюнден бир заманда да унутмагъанбыз. Ма алайда къаннга да тагъылып турады, хар келген-кетген да аланы кёреди, тукъумларын. 10 адам редакцияда, газетде ишлеп тургъанла кетгендиле, жоюлгъандыла, жашауларын бергендиле жигитлеча. Аны себепли биз аланы унутмайбыз. Биз аланы юсюнден жаза да турабыз, тохтамагъанлай, энтта жазарыкъбыз. А Хорламны 70 жыллыгъыны ичинде уа биз кёп адамны юсюнден жазаргъа планыбыз барды. Къайтханланы да, къайтмагъанланы да, жигитлерибизни атлары иги эшитилмегенлерин да, тас болуп къалгъанланы да, неме, майдаллары болгъанланы, орденлери болгъанны. Бютеу барысын да, бир адамны къоймай, жангыз бизникилени уа, къарачайлыланы да. Энди биз бир миллетбиз. Аланы да кёпдю жигитлери. Эки жигити бар, Совет Союзну жигити деп. Андан сора тогъуз адам а Россияны жигити деп берилгендиле алагъа. Бизде, жарсыугъа, тасхо заманда къалай эсе тап болгъан болмаз эди. Ансы бизде да атлары берилип, саналып, неме, кёргюзтюлюп тургъан, берилмей къалгъанла кёп болгъандыла. Аланы юсюнден да жазарыкъбыз, ала да керти жигитлелле. Аны себепли жангы жылда Хорламны 75 жыллыгъы, ол бизни байрагъыбыз боллукъ. Кёп тюрлю материалла, кёп тюрлю рубрикала ачаргъа планыбыз барды, умутубуз барды. Аллах айтса, алагъа да жетербиз деп ийнанама. Ишигизден къууаныгъыз. Сау бол. Хайыр иш этигиз. Сау бол. Декабрь айны 9-чусу, ол Россияны жигитлерини байрам кюнюдю. Сыйлы кюндю, багъалы кюндю. Жарсыугъа, аны, ол бийик даражалы атны жанлары саулай кёплеге бермегендиле. Болса да, ол атха тийишли болуп, жигитликлери ючюннге аны бла саугъаланнганла да бардыла. Энди аны айта келгеним не бла байламлыды? Бюгюнлюкде биз ма бусагъатда мында, Шимал Кавказны санат институтунда устаз болуп, Малкъар драма театрны режиссёру болуп, баш режиссёру болуп да ишлеп турады бусагъатда Магомет, Атмырзаланы Магомет. Керек кюнде, къралгъа керек кюнде чакъырыу бла аскер къуллукъгъа барып, аллай жигитлени арасында болгъан. Кесини да жигитлиги болмайын да амалы жокъ эди Магометни. Бюгюн жигитлени юсюнден, жигитликни юсюнден Магомет бла хапар бардырабыз. Магомет, айта келгенибизча, жигитлени кюнюдю. Россияны жигитлерини байрам кюню. Алгъышлайма аны бла. Сау бол. Афганистанда уруш башланнганда биринчи жылда киргенсе сен ары. Хау. Ну, театр къайда, къаугъа-къазауат къайда? Къалай эди, къалай бла болгъанды ол? Мен энди 77-чи жылда окъуп бошап келип, студиябыз, Шагинцуков атлы театрда ишлей тургъанлай, репертуарда ойнайма мен. Министрибиз а ол заманда Константин Касимович эфенди улу эди. Ол а билет алып, жибермезге деп алай оноулашхан этген эдиле. Мен а хар жарым жылдан барып, къол салып алай кетиучю эдим. Бу жолда келгенлей, неме, повестка, репетициягъа келгенме, Бориске айтама, Къулийланы Бориске, жаннетли болсун, былай да былай повестка келгенди, барайым да терк окъуна къол салып келейим деп баргъанлай, жабалла. И аны бла жибермейле, бир жары да жибермейле. Андан ингирде Прохладнагъа жиберелле, Прохладнагъа келелле, юйден эгечим, анам, атам, ала келелле. Прохладныйде бир клубха жыялла да, анда эртден-эртде уа Туркестанский военный округга кетгенбиз. Аны айтханым, айтханмы былай бараса деп? Аны ара уже анда тебирегеникде мен ангылагъаным, энди алайда жарым жыл туруп, андан сора андан ары ётеригибизни аны ангылагъаным. Аны себепли мен уллу сагъыш да этмегеним аны юсюнден. Ары барлыкъма, аскерге барлыкъма деп. Мени биргеме окъугъанла, 77-чи жылда. Ала артха къайтып келе тура эдиле аскерде. Жыл бла жарым эди ол заманда службада. Артха къайтып келе тура эдиле, мен а ол кезиуде кетген этгеним. Алайда сора Туркестанский округ. Да, Ашхабадда тургъанбыз. Ашхабадда энди тауу да, ташы да, сууу да, анда Афганистаннга ушагъан жерлери барды. Алайда жарым жылны учениеле этип, ары кесибиз барыбыз да биле эдик ары хазырлагъаныбызны. Алай энди мен бийик билим алгъандан сора тюшгеним себепли, мени анда учебкада къояргъа деп талай оноу этгенле. Артда бир тюрлю къаугъала болуп, алай жиберип къойгъанла мени ары. Кече эшитгенме сени Афганистанда болгъанынгы. Сора сейир да этгенме. Бу адамны не халинде, не сёзюнде, не бир башха тюрлю бир затда кёрюнмейди муну къаугъа-къазауатда болгъаны деп сейир этдим сабырлыгъынга да, сора ол кесинги жюрютгенинге да. Алай болгъанлыкъгъа, энди алайда юйрендигиз да, къазауатха атдыла. Биринчи ары атланнганыгъыз, киргенигиз Афганистаннга къалайгъа? Кече сагъат 4-де къобаралла, бизни барыбызны ары жыялла, 300 болур эдик сабийле, солдатла. Сора неме, Кабулгъа келебиз. Кабулгъа келебиз, алайдан а къазакълы жаш, мындан окъуна, бусагъатда генерал-майорду, Къазахстанда кеси. Бери, кесин да бери чакъырыргъа деп турама. Бек иги офицер эди, бек иги командир эди. Ол мени мында Ашхабадда тюз кёргенлей, мен сени бир жерге да берип тюйюлме деп, кесини жанында тутуп тура эди. Сора Кабулгъа тюшгенлей, анда алай айталла, покупательле айланалла ары-бери, мен бусагъат штабха барып келейим дейди да, бир къауумубузну жыйып тургъанлай, бир жаш келеди, манга къарайды да, штабха сюемисе дейди. Сюерикме штабха, ары-бери деп, тюз алай эте тургъанлай, ол жаш келеди, ол къазакълы, Ирниязов Ахмет деп. Старший лейтенант, эки орден Красной Звезды барды ол заманда. Энди жаралы да болуп, аллай жигит жаш эди. Аман да айтады, ол жашха къыстайды, бир жанына алады да, андан а Джалалабадха кетебиз. Анда да Джалалабад деп шахар барды, 60 километр Пакистандан. Ары кетебиз да, алайда, пехотада, ма, Ирниязов бла бирге. Иги кюнюбюзню, тапсыз кюнюбюзню да бирге ётдюргенбиз. Алай, былайда айта кетерге сюеме, жигитлик деген, ол кюндю да бюгюн. Мен аныча таза жюрекли, аныча жигит жаш офицер кёрмегенме. Аны таматасы, батальонну таматасы, былай да былай этерге керекди деп, энди кесини солдатларына бир кесек къоркъуу келсе, аны бла даулашып тохтаучу эди. Угъай, алай болса, битеу ротаны ичинде бизни ротадан аз адам жоюлмагъан. Ма ол Ахметни хайырындан мени бла бирге алайда чеченли жашчыкъла, таулу жаш, черкесли жашла да бар эдиле. Гасийланы Али деп барды, Абаноков Володя деп барды, чеченли жашчыкъла, ингушлу жашчыкъла бар эдиле. Ала барысы да сау-саламат къалгъанла, Жалан да бирчигибиз жоюлгъанды. Жаннетли болсун, ол да тюз бара баргъаныбызлай эки ай да ётмеген эди. Хаджиланы Юра деп, Тырныауздан. Халини да билмегенлей, биринчи кере чыкъгъанлыгъы бизни жууукъларына, ахлуларына да тюбеп келгенден сора алайда эсгерме ташында чыгъа эдик, аны аты бла, Юраны. Ол къазауатда жигитлик этген, керти да, Совет Союзну жигити болгъан жашла болур эдиле. Аушев бизден узакъ болмай алай служить этди, Аушев. Ол бек биринчи кирген, Руслан, хау. Ол узакъ болмай алай, мен бек ёхтемлене эдим, аны юсюнден айтсала да, ма былай да. Ол батальонну тёгерегин алып, къуршалап, кече къырыргъа хазырланып тургъанлай, батальонну кече чыгъаргъан этген кеси. Аллай жигитлик этгенлей, аны бири штаб армиягъа алып кетгенле. Академиягъа, окъургъа, затха. Кёп эдиле аллай жашла. Андан сора? Бар эдиле. Дагъыстандан бир жашчыкъ бар эди, бусагъатда эсимде тюйюл. Офицерми эди? Хау, офицер, офицер. Солдатланы кёбюсю, солдатланы арасында орден Красной Звезды деп, ол бек бийикди да. Сора медаль «За отвагу», ол солдатлагъа бек бийик даража олду. Аллайла кёп эдиле, бек кёп. А солдатланы арасында уа Совет Союзну жигити деген, ну, энди 10 жылны ичинде болгъан болур бир 9-10, битеу барысы да. Алай эди. Ёткюрлюкню майдалы деп, энди «За отвагу» деп барды да, Магомет, былайда бир затны эсгерирге сюеме. Мамыр жашауда уруш, къазауат ачыкъ болмагъан кезиуде аллай бийик даражалы майдалгъа тийишли болуп сен да. Энди аллай къазауатны заманында, аллай къыйын заманда адам кеси сагъыш этмейди. Мен сагъат муну этеме да, жигитлик этеме деп, этмейди, болмайды. Уруш заманында къазауатха къатышхан таматаларыбыз да тюз алай айталла. Аллай сагъышы жокъду адамны. Бек уллу сагъыш алайда, энди санга оноу берген эселе, приказ берген эселе, сен аны этерге керексе. Сен жоюлсанг, эталмагъанса аны. Сен биринчи болмасанг, сени жойгъан этерикле. Санга уа буйрукъ бергенле. Ол буйрукъдан сен артха тураллыкъ тюйюлсе, сен уставны, сен алай алгъан этгенсе аны. Аны себепли уллу жигитлик этеме деп бир адам да этмейди аны. Бир адам бир заманда этмейди. Мен алай сагъыш этеме. Энди айып этме алай айтханыма. Къоркъакълыкъ демейме мен, къоркъгъан демейме да. Алай адам кесини жашауун, кесини энчи жашауун, мен а деп, аба, аллай кезиучюкле болгъанла, бир такъыйкъаны ичинде битеу жашауунг ётген. Ол майдалны да энди кетерден алгъа болгъан энди ол жумуш. Мени къагъытларым Кабулгъа жетип, Кабулдан Ташкентге, штаб армиеге жетип, штаб армиеден Москвагъа жетип, ол да тюз алай артха баргъынчы жарым жыл ётгенди мен аскер къуллукъну бошагъандан сора. 81-чи жылда, экинчи жылны аллы эди ол. Ол заманда Афганистанда уруш барады деген ол сёзню чыгъаргъан бек ачыкълыкъ жокъ эди. Энди урушдан кетгенден сора, чыкъгъандан сора, андан сора башланнгандан жокъ эди. Аны себепли, сау болсунла, барысы да бек сейир этген, мен да бек сейир этгенме ол майдал къалай жетген, къалай. Магомет, адет-тёре барды да аскерде. Хау. Саугъагъа 100 граммы болады. Хау, аны да айтхан эди. Была сёлешеди да, бу хорунжий манга, мен ишге келгенимде, аскерден бошап келгенлей, ишге чыгъып къалгъаным. Борис, къой бу солугъанны, чыкъ деген эди да, бир ай да турмагъаным. Репетиция эте тургъаныбызлай сёлешелле, военкоматдан сёлешелле дейле. Энди, уай, биягъы не болгъан дейди. Биягъы бала. Хау, хау, полковник хорунжий былай да былай дейди. О, сейир этеме, не болгъанды дейме да. Срочно бери жет, гастрономла, дейди. Гастрономгъа кир да, аллыгъа къал да, бери жет, дейди. Мен Ахмат харипге айтама, Бачыланы Ахматха, жаннетли болсун. Уаллахи, былай да былай чакъыралла, не билейим, не болгъанды дейме да. Алай айтады, сора майдал геройну ызындан жетгенди, дейди. Алай айтады, русча. Келебиз, аллыгъычыгъыбызны да алабыз да келебиз, алайда битеу ол офицерле жыйылалла, полковникле. Сора ол заманда стаканла бар эдиле да, ол гранёный стаканла. Топпа-толу этип аракъыны къуяды да, хорунжий. Майдалны да ары атады, ич, дейди. Не этерге, барысын да къоймай ичеме, кеф болама да къалама. Ол заманда алагъа къаллай бир къаршы кёрюннген болур эди. Сени, сен кесинг, сёз ючюн, ала аскерчилелле. Хау, хау. Жашаулары нелери да анга берилген, билимлери нелери да. Сен а артист, бютюн да. Хорунжий айтхан эди ол заманда, Магомет, кел бизге, немеге, ишлерге деп. Военный бол деген эди. Нек дегенде, сен энди быллай майдал бла, сен кётюрюлген да терк этериксе, кетериксе, кел деген эди. Мен унамагъаным, къой, сау болугъуз деп къойгъаным. Ол сора ол майдалны тагъама дейди, артда алай айтады. Тартханчыгъына тартхан болур деп билейим. Угъай, бусагъат мен директорге сёлешеме, Шумахов деп бар, жаннетли болсун, харип ол да. Театрны. Владимир Салманович, анга сёлешеди да, коллективни срочно жый, бу заманда, бу заманда дейди. Ол не болгъан, бир зат да болмагъан, жый, жый, ма алай этген. Сора келтирдиле. Келтирдиле, айтдым, былай да, былай, былай да, былай да. Ха, майдалны да кёкюрегиме такъдыла. Ол заманда «Коммунизмге жол» газетде ма былай гитче билдириучюк бар эди. Аны айтып жарарыкъ тюйюл эди. Андан сора айтама да, военкоматда тек-тек былай ары-бери жумуш зат болса да чакъыра, ушакъ эте, неме эте тургъанбыз. Хорош. Энди сау болсунла, ала да кёрген да этип, эслеген да этип, тёрелегенлерин. Бир энчилик барды. Афганский синдром деп. Хау, бар. Къыйын кезиу болгъанды да. Бусагъатда да барды ол. Ма бусагъатда мен санга бир зат айтайым. Анда 1800 солдат болгъанды республикадан. Аладан 54-сю ёлген, ма алайда эсгерме таш турады. Андан къалса, андан бери не заман ётдю? 30 жылдан артыкъ ётгенди. Андан бери жоюлгъанла 300-ден артыкъдыла жашла. Ма ол синдром деген неди? Кими ичкиге алданып, кими былай туруп тургъанлай барып кесин асып. Не урушда, не къазауатда адамны ичинде къалмай къалмай. Ол андан айталла анга синдром войны деп. Барып къуллукъ этип келирге, кърал да чачылып, ала да уллу кёп къыйынлыкъ кёргенле. Биз ары баргъанбыз, бизни кърал жибергенди, кърал бизге жукъ не этмейди деп, ма бусагъатда да подваллада, затлада жашагъан жашла барла, уллу, уллу юйюрлери бла. Ангылайса да, бусагъатда, бу арт заманда энди былай къарап башлагъанла, алай ол льгота деп бар эди ол заманда. Ала да барысы да кетгендиле, жарсыугъа, регионла кеслери этсинле деп къоялла. Анга эс этип, анга сакъ болуп, бютюн да бу жашлагъа, затлагъа къайгъысын этселе. Къайгъысын этселе бек, мен аны къайда да айтама, мен аны. Бу жашаудан кетгинчи ол унутурукъ тюйюлдю аны. Энди мен аны айтырыкъ эм санга, унутулмайды дегенинге, Магомет. Аллахны ашхылыгъындан ары да бардынг, сау-саламат жыйылдынг. Сора тергеулю да болдунг. Алай кече да, кюн да ол сени блады, сени ичингдеди. Сора былай бир къыйнагъан кезиу да бола болур. Эсгерген кезиуюнг да бола болур. Кесинге не мадар этерге кюрешесе? Къалай бла къутуласа? Ангылагъанма, Аслам. Аслам, энди жашауда аз тюрлю зат болмайды. Театрда да болады бир тюрлю къыйынлыкъла, сора башха жерде жашауунгда да болады, театрдан тышында да болады. Ол заманда бек аман къыйын кезиу болса, сен андан да къыйын кезиуюнгю эсинге тюшюресе. Анда. Ол жылны ичинде анда болгъан къыйынлыкъ, муну къатында уа неди? Бу уа не къыйынлыкъ деп алай кесинге алай сабыр этесе. Ол бек уллу болушады. Бир киши эс этмейди. Хар кимни кеси жашаргъа кюрешеди, кеси онг этерге кюрешип айланады. Жанына тиемеми, тиймеймеми, ол анда служить этгенди, ол анда къуллукъ этгенди деп, оллай сагъыш адамда да жокъду. Алай сен кесинг аллай кезиучюклеринг болса, ой, мен мындан да къыйын кезиуде болгъанма, андан да сау-саламат чыкъгъанма, Аллах айтса, хар зат да тап болур деп алай сагъыш этесе. Ол бек уллу болушады. Урушну жумушу къыйынды. Алай къуру аны сагъышын этип къалып къалсанг, адам жашаллыкъ тюйюлдю. Ма биягъында бир айтдым ол жашланы юсюнден. Ол ала андан чыгъалмагъанла, андан кеталмагъанла. Кёбюсю кеталмай. Не къадар жашай барса, ол къадар ол басадан баса, башындан эшкейип барады. Ол башха жашаугъа, башха амалгъа, жашау ызына тюзелирге керекди. Къуру аны сагъышын этип турургъа керекди. Къуру аны сагъышын этип турса, адам тели болуп къалады. Аны себепли алда чыракъ жарыкъгъа къараргъа керекди. Андан сора бир мадар жокъду, мени акъылыма кёре. Унутулмайды, ол сени бла къалады, алай уллу Аллах санга болушлукъ этген эсе ол кезиуде, мындан ары да этер деп умутум алайды. Жаша, Магомет. Сау бол. Аллах онг берсин. Сау бол. Ма бу сунмай тургъанлай билгенме мен. Сау бол. Ол сени хапарынгы. Тейри, Магомет бла бир ушакъ этерге керекди. Сау бол. Ол адамны тёзюмлюгюне, ол адамны сабырлыгъына, ол юлгюлюдю деп тюберге излеп тура эдим да, бюгюн буюрулгъаны алай болур эди. Сау бол. Тюбербиз энтда да къууанч бла, Аллах айтса. Жашауунгдан къууан, саулукълу бол. Къабарты-Малкъар Республиканы санатыны сыйлы къуллукъчусу, баш режиссёр театрда Атмырзаланы Магомет. Ёткюрлюгю ючюннге «За отвагу» майдалгъа тийишли аллай жашыбыз. Бюгюн аны бла ушакъ бардыргъанбыз. Къазауатны, жигитликни юсюнден бардыргъанбыз. Бара тургъан кезиуде Магомет бла башха тюрлю соруула бла байламлы ушакъ да этербиз. Сау болсун Магомет да. Бек къууанабыз, ёхтемленебиз.